Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayên ezîz, gelê bîneran, gelê wan kesê ku me temaşe dikin, carek dî em hatine hemberê tingû. Em hatine hemberê bîneranê xwe şewîst û ezîz di xelekeka dî de di 29ê manga Remezanê, roja dîmayîka Remezanê ku 29 e sala 2025ê. Xweda hez ketin di xulekê de di careka dî de em dê mebhesekî dî li Qur'ana pîroz di sureyê Tekasur dê bîneran diyar kein û xwînîn. Hêvîdarên dilê hewe bîtin, hêvîdarên hingwan bernameyê me wextê dibînin û heta dîmayekê guhdariyê bikin. İnşallah mifayek dê tê de hebîtin, İnşallah Xweda dê har û karê me bîtin, Xweda dê qelbê me nerm ketin, Xweda dê me ji xafletê hişyar ketin. Gelê xwişk û birayên ezîz, ev tiştê ku em bixwînîn û bêjîn li Qur'ana pîroz e, li hedîsê Pêxemberê sehîh in aleyhî selatu weselam. Destûr û nîşanderên hişyarkirina we bo me, Xweda me hişyar ketewe, Pêxember me hişyar ketewe, me li xafletê hişyar ketewe, berê me dete rêka rast, berê me dete rêka dirist ku em bi xwe serfiraz bibîn, em bi xwe qurtal bibîn. Ber vê hindê Xweda tebareke teala her gavekê gazê me kiri, em ê hişyar kiriye, Pêxemberê bi me rê kiri, Pêxemberê em ê hişyar kiriye. Qur'ana name de da em hişyar bibîne, bi vê Qur'anê re binûrînên. Gelê xwişk û birayên ezîz, di destpêkê de mebhesa me ya sureta Tekasur li Mekkehê ya hatiye xarê 8 ayet e. Bêjnê sureta Tekasur gelekiya mal û eyal e. Behsê pertal û malê eyal li dinyayê diketin. Çunkî şanaziya mal û eyal mirov ji perestina Xwedayê mijûl kirin. Di ber êk rakirin li ser komkirina pertalê dinyayê ew manewe bi komkirina malê dinyayê we heta wan seredana qebra kir. Yani însan xafil bît bi malê dinyayê we, pertalê dinyayê we haş emrê xwe niye heta rojekê berêxê tê ku Ezraîlê hewka we girt we hawat hata we şartnat nav mexberê de. Bi xafletî we mir. Ev ser wan re hate mirim xafletî ser wan de hate xarê ew ji jiyana qesr û qusîran bar kirin çûne jiyana berzexê çûne jiyana qebre. Ca surete derheqê dinyadariyê de derheqê mijûliya dinyayê de Xweda tebareke teala ê bo Pêxemberê me aleyhî selatu weselam Muhemmedî ne xwarê Pêxember jî aleyhî selatu weselam di vê Qur'anê de me diyar kir bi hedîs ve ka însan çi biket kîşka xêr e baş e bû biket kîşka xirab e xwe lê muhafize biket. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthuru hatta zurtumul maqabir. Kella sevfe ta'lemun, thumme kella sevfe ta'lemun. Ayeta yekê û duyê û sêyê û çarê sureyê Tekasur Xwedayê mezin tê re da mirovê dinyadariyê digirin, dinyayê bi xwe digirin, di dinyayê kewti wan fêhêt û şermizar diket. Bêştê wiyana dinyayê ve xweşî û keşxeya wê û ciwaniya wê û xemla wê hing ji dûmahiyê mijûl kirin. Yani hing jî li axiretê mijûl kirin. Ve hewep berdewamî da wê. Da çi da keşxeya dinyayê heta hingo anî demberê xwe kirinê ku meriv ser hingo da hat, hingo seredana gora kir. Ve hin di gora da hatine veşartin. Gelê birayê Müslüman, însan meşgul bî, meşgul bî, meşgul bî, dû dinyayê ket, dû wê şûlê ket, dû wiha çû, dû hat û dû çû emrê xwe nezanî, heta mirinê nişk vegirt û bir teslîm û axê kir. Ew qesr û qusîr, ew bîna, ew apartmanî bi destê xwe çêkirî, ew fikirê ku ser kire, ew cî nehatin, fikra we têk çû, we nevekî we gote Xweday berê we da rêka axiretê, ew tişt û ew xanî û ew dezgah hêlana we paş xwe. Abdullahê kurê Şuxeyrê ji babê xwe we diguhêzî got ez hatime dev Pêxemberê aleyhî selatu weselam û elhakumut tekasuru dixwindewe. Got kurê Ademe û tu kurê Ademe dibêjîtim. Bêjî însan bêjît kurê Adem dibêjît malê min ma te çi mal heye? Heqeten filan kes dirin te xalê bêjî malê min hûbiya, malê min hûbiya, pezê min hûbiya, eyalê min hûbiya, biçûkên min hûbînewe, dikana min hûbiya, ereba min hûbiya. Ca Pêxember aleyhisselam bêjtin, Pêxember got kurê Adem dê bêjît malê min. Îna Pêxember aleyhisselam bêjin ma te çi mal heye? Ew nebî yê te xar e. We nehêlay, ew ê çûy. Yan yê te kiriye ber xwe kewin kiri. Yan yê te kiriye xêr te bi xwe bo roja qiyametê hêlay. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bî dibêjît Pêxemberê Xwedê selat û selamê Xweda li ser bin got, Mirov dê bêjît malê min, malê min. Belkî malê wê yê di sê tiştan de hey. Yê wê xare nehêla, yê wê kiriye ber xwe kevin kiri, yan yê wê kiriye xêr bi xwe pêş xwe rê kiri, kiriye qot bo roja qiyametê kiriye xelat. Enesê kurê Malikê Xwedê jê razî bî dibêjît Pêxemberê Xwedayê selat û selamê Xweda li ser bin got, Sê tişt dîv mirov re çin. Bo kîrê bo qebre. Bêjî sê tişt gel mirov çin bo ser qebre. Mirovê we gel çin, malê we gel çît, kar û kiryarê we gel çin. Du dê zewir newe ey dê mînît. Mirovê we û malê we dê zewir newe, kar û kiryarê we dê mînewet gel we de. Enesê kurê Malikê Xwedê jê razî bî dibêjîtin Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Kurê Ademê pîr dê bît, belê du tişt digel wê pîr nabin. Yek wiyana malê dinyayê, yek jî hêwî û umêdê dîtir ê di dinyayê. Yanî hizr û texmînê tu yê dinyayê bo peşayeka Xwedê texmîn û hizra ket. Çend jî yê pîr bîtin ew hizre pîr nabît, yek jîk dinyadarî pê çawê we pîr nabît. Her yê bi dinyadariyê ve haş emrê xwe niye. Bila pîrî jî bibît haş pîratiya xwe jî niye. Elhakumut tekasur. Gelê mirovan şanaziyê bi mal û eyalê Hing ji peristina Xwedê û axiretê mijûl kirin û ji bîr kirine we. Heta hewe seredana goristanê kire. We hing di gora de hatine weşatin, we hing bûne xelkê gora. Heta zurtumul meqabir. Pêşî dinya hîn xapandin, hîn ser da birin, hîn mijûl kirin, hîn guha ji xwe nema heta hewe seredana qebra kire. Hing bûne xelkê mexberê. Kela sewfe te'lemûn. Nexweşî bo hewe bît, xwe ji wê mijûlkirina bê mifa bidene paş. Ji nûkewê we dûmahiya wê mijûlkirinê hing dê zanin dê çi li serê hewe hêt. Ew e wekî tehdîdekê ye. Xweda ve Teala me diket bêje xwe li wê dinyayê, pertalê wê dinyayê mijûl neken, axiretê bîra xwe nebenewe. Heger hingî ser mijûlkirina dinyayê berdewam bin berdewam heta hing dimirin. Paşê hing dê zanin Xwedê çi li hewe ket. Summe kela sewfe te'lemûn. Paşî nexweşî, piştî nexweşî bo hewe bît. Ji nûkewê we hing dê dûmahiya xwe zanin, dê çi lê hêt, demê hing dimirin. Kella lew te'lemûne îlmel yeqîn. Xwedayê mezin di wê re da mirovan fihêt û şermizar diket, bêjtê xwe ji şanaziya gelekiya mali û eyali bidene paş. Çunkî eger hewe dûmahiya wi kar û zanîba, hewe şanazî bi gelekiya mal û eyalan nedibir. Hing ser da nedibirin û hewe axiret ji bîr nedikir. Ji Enesê Xwedê jê razî bîtin, bêjîtin el pêxember girtew eleyhî selatu weselam, pêxemberê xutbek bû me got, We kê min guh lê nebûye, bêjît wextkî wê xutbê min guh lê nebûye Enes bêjîtin got, heke hing bizanin ya ez zanim da kêm kenin. We gelek da kene girî, piştî înan eshabê pêxemberê xwe destê xwe dane ber çavê xwe bîye kifkifa wan xira berda girîyê. Kella lew te'lemûne îlmel yeqîn, eger hewe bi duristî zanîba, hewe şanazî bi gelekiya mal û eyala nedibir û hewe axiret ji bîra xwe nedibir. Leterawinna el-cehîm ayeta şeşê, Sümme leterawinnaha eynel yeqîn ayeta heftê, Xwedayê mezin di vê re de mirova bi dîtina cehennemê tirsînît. Demê roja rabînewê dê firît wekî firîna haşek keri berî zerînê. Dê fîrrî kewnê wextê ku cehennemê dibînît wekî firrîyet haşekî dikere wekî ker tiştekî dibînît îca yan jî hêşta dê zerît eybî nebît bêjê berî zerîna keri çawan ker difîrrîyêt bêjê wet û ew însana wextê cehennemê dibînin dê fîrrîyên ji tirsêt xwe de milyaketê nîzîkê Xwedê û pêxember e milyaketê nîzîkê Xwedê ve pêxemberê bi pêxemberatiya xwe hati ji tirsê wê cehennemê de kewine ser çûkêt xwe. Hinde tirs û sehme xwe heta ew milyaketê nîzîkê Xwedê ew pêxemberê Xweda Teala Teala re kirin pêxemberatî bêjê dê kewine ser çûkêt xwe hink bi aşkerayî dê wê cehennemê bînin. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين هنگ دê محقق بچاوێت خو و جهنم بآزاب و جهنم بپندا تز دê bînin. لترون الجحيم ez sûndê dixwim misoger roja rabînewê hing dê cehennemê bînin. ثم لترونها عين اليقين پاشی misoger hing dê bi çavê serê dixwe bînin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. خدای مزن دو سورة ماهیتی نیتن. آیتا هشته مگوت هشت آیتا به دیارکردنا نخوشیت روژا رابینوی اوید کس جه قرتار نابید. جبلی و خدای باوری خدام باور بید. کارو کریار چاک و باش لبراهی خو ریکر بن. جوان نخوشیت وی روژه دیگهنه مروه. پسیارا خوشیت دنیاوی جه ساقلمی و جوه رزقی و د دنیای دا خاره دی جهتا کرن. کاوه چه پرستن بو خدای کریه و سپاسیاوان خوشیا کریه یا نه. ابو هریره خدای راضی بید بیشید پیغمبر گرفت علیه الصلاة و سلام روزی که بیشید پیغمبر در کرد ابو بکر و عمر خدای راضی من دیتن رونشتین بود دم پیغمبر علیه الصلاة و سلام هات بو لالیوان. گوتی چه تشت ول هوا کریه هنگش مالت هوا در اخستنه حتی هنگ هاتنا لی رونشت نخاری. گوت ام بکینه یتوب حقیر کره ای پیغمبر خدای جبر صدا امت هاتی ایره رونشتی خاری. ام یت مالت خود در کوته چنیا بی ام بخوین ام هاتی ایره. اینا پیغمبر گوت از بکمه از حقیر کره جوه پیوتر جی از جی عینی وکی هوا مالا خدا بر صدای در کرد. بجی اینا رابین چون به درکی ظلام کرد مدینه. بجی شناوه پیشوازی آوان کرد پیغمبر خدا صلی الله علیه و خدا سر بین گوته کافلان. گوته چوی آوا شیرین یعنی آوا خانه ما بینیتن. اینجا چندک پیش چو او اصحاب پیغمبر خدا راضی بی هات امال کنکی آوا خوینا چقدر دار قصد به گیره دا مرحبا الوان کرد سلام علیکم. گوت چه پیغمبران سردانا چه مروان نکریه به قدر و ریستر جو پیغمبری. ان این کیف خوش بی و پیغمبر علیه السلام چه مالا و پیغمبر که هنده مازن قدر و قیمت دعوا داره مید کی اصحابای کره. پیشت اوروکه سردانا من کره. یعنی زور پیشاناز بی زور کیف و هاد او پیغمبر هنده مازن سردانا مالاوی کره. اینا کن که اوا خوب تای دار قصب و گیره دا هلاویس چو لیشک قصبا اینا پیغمبر علیه الصلاة و سلام گوته بوچه تا لیشه اینا تا مهنده جه و کربان چه نیبان گوته مت ویا هنگ پیش چاوت خو بخو بدستت خو بچنن جه وکن بخون. ساطور هرگز پیغمبر علیه الصلاة و سلام گوته هشیار بم بیشت اینا ساطور خو هرگز پشت او قصب بو پیغمبر وان دانه ایری گوته جاری وان تنی بخون حتی رزق جید گهیته. ساطور خو هرگز اینا پیغمبر علیه الصلاة و سلام گوته هشیار به بزنا خویا شیر نوک کجا. هنگی بزنا شیر بو پیغمبر وکشت دمگی چه بزنه دیگه نبینه که چام بیه. بجید این اوجی اینا چکر و کلام پیغمبر علیه السلام که اصحابا امام عمر و ابوبکر صدیق گلوان داخارن. Îna pêxemberê got, Ez bi Xwedê kem roja rabûnewê di pisyara wê xweşiyê ji hewe hête kirin, gote hevalêt xwe. Birsê hing ji malê hewe derê xistin, paşê hing nezewirînewe heta ew xweşiya giheştiye ewe. Cabir dibêjîtin eynî hedîs, bêjît pêxemberê Xwedê sala selamê Xwedê ser bin û Ebû Bekir Umer, Xwedê ji her dukan razî bît, hindek qesbê ter ê ti berî ku zer bibin hêşta tam negiheştibîn, xarin. Bî cira jî aw wexar, du qesba da jî aw wexar. Pêxember sala selamê Xwedê li ser bin gotê, ewe ji wan xweşiyan e, ew ê di roja qiyametê pisya dê jê hête kirin. Pisya dê ji me hête kirin. Yanî ewe jî ji wan xweşiyan e, ew qesba, ew çend ketên qesba û ew awe ji wan xweşiyan e, ew ku xweşiyê ku Xweda Teala Teala roja qiyametê dê pisyara wan hewe hête kirin. Mehmûdê kurê Rabî'ê Xwedê jê razî bî dibêjî ji Pêxember aleyhî selatû weselam, Wextê ku hatiye xarê Elhakumut Tekasur heta giheştiye Summe la tus'elunne yewmeizin anîn neîm, got, Ey Pêxemberê Xwedê, selat û selamê Xwedayê li ser bin, ma dê pisyara kîj xweşiya ji me hête kirin, anku me çi xweşî nîne, belkî hema xarina me du ketêt reş in, du qesb in û aw, her du jî reş in. Got aw jî ya reş e, qesb jî ya reş e, hema du tiştê reş em ê dixwînin, em me çi xweşî nîne, ma dê çi pisyar me hêne kirin. Çunkî ew ya dîv qesba re dihati ku awe her wekî ereb dibêjin du dibêjine du emeran, umerîn we dibêjine rojê heywan qemerîn. Şîrêt me yêt li ser stûyê me. Dijminê me yê amade ye. Got, Ewe xweşiya hing pisyarê ji diken dê ji nûke wê ve. Yanî ji nûke wê ve ew xweşiyê ku behsê îşaret Pêxember aleyhî selam îşaret behsê nûkeyê dayî. Bo nûke jî îşaret kirî gotiye ji nûke wê ve dî hîn got ra miletê min, umetê min di kewte di xweşiya de yan jî pisyar dê ji qesb û awa jî hête kirin. Çunkî her dik jî ji xweşiyan e. Hem dê pisyara ji nûke wê ve xweşiyê nûke berfireh bin ser ummeta min, hem jî ji wan aw û qesba te jî dê pisyar hête kirin çunke ew jî ji xweşiyê ne, ew jî ni'metê di Xwedayê ne, hête kirin. Abdullayê kurê Hebîbê ji babê xwe vediguhêzît, babê wî ji mala wi vediguhêzît, got, Em li nav ciwakekî di rûniştî bûyn, demê ji nav me hemiya. Serê Pêxemberê eleyhî selatu we selam yê ter bî. Me gotê ey Pêxemberê Xwedê selamê Xwedê li ser bin, em ewro te dibînîn tu yê pak û paqij î. Tu hemû ku yê pak û paqij î, tu ewro zêde yê pak û paqij dibînîn. Got erê. Paşê mirovan behsê zengîniyê kir. Pêxemberê eleyhî selatu we selam got, Çi xerabî di zengîniyê de nîne, bo we yê ji Xwedê bitirsîn. Saxlemî bo wî yê ji Xwedê bitirsît. Leşsaxlemî jî eynî zengîniyek e. Tenê zengînî ew nîye ku însan û mal hebî. Zengînî saxlemiya bedenê jî zengînî ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin çi zerer tê de nîye. Eger însanê zengîn bît bes bi Xwedê bitirsît. Bijî saxlemî jî çi tê de nîye bes eger Xwedan bi Xwedê bitirsît. Ji zengîniyê çêtir e. Bijî saxlemiya bedene eger însanî xwedatirs bî ji zengîniyê çêtir e. Saxlemî çêtir e ji zengîniyê. Ve pakî û paqijî jî ji xweşiyan e. Bijî temîz û xwe temîz xwedankirin jî ji xweşiyê ye. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bî dibêjit Pêxemberê Xwedayê sala selamê Xweda li ser min got, Yekemîn tişt ji xweşiyan roja rabînewê Pisyara ji mirova hête kirin, dê pisyara jî hête kirin, we dê bo wi hête gotin, Ma min leşê te saxlem nekiribû Xweda dibêjtê, ma min bi awa sar tu aw nedabûy. Belê xwekê dê pisyara leşi lê hête kirin, saxlema leşi, dê pisyara wê awê jî hête kirin awa sar ya ew vedixwin. Îca xas be heta bigeyte mali û heta bigeyte hebînê heta bigeyte serwetê. Ew heme dê hêne pisyar kirin û dê lê hêne qelem qelem, milîm milîm, parî parî, pêngaw pêngaw, xir yê nivîsiye, xir jî dê pê hêne hesab kirin, xir jî dê ser hêne hesab kirin. Abdullahê kurê Zubeyrê Xwedê ji her dukan razî bîtin bêjîtin. Zubeyrê got. Demê Summe letus'elunne yewmeizin anî'n-ne'îm hatiye xwarê got, Ey Pêxemberê Xwedê, pisyara kîj xweşiya dêş me hête kirin? Belkî xwarina me her du ketêt reş in, qesp û aw. Got mis û geşnûkewê we ew xweşî dê pisyara hewe ji hête kirin, dê hebin. Yanî şnûkeyê we Pêxember aleyhi selam pê halî bî ku ummet dê destfire bî, dê xweş bî, dê kete halekî xweş de. Her wekî ew rikê alem et halekî xweş de, kes pisyara xwarinê naket, alema xwarina begem naket. Alema hindek xwarina naxwe, dilê xwe nabetî, bîzî xwe lê radiket û bêjît ew nayête xwarin. Aha Pêxember bi îşaretî ew radiket, bêjîtin dê pisyar bi wan hête kirin, dê pûngo hête kirin nûkeyê we. Yan roja rabinewê dê pisyara qesb û awa jî li hewe hête kirin. Çunkî ew jî ji xweşiyan e Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam. Kurê Ebas razîbîna Xwedê li ser her du kam dibêjîtin, Pêxemberê Xwedê selat û selamê Xweda li ser bin got, Du xweşiyê te hey. Bara pitir ji mirovan tê de xusaret in we ziyankar in. Êk, saxlemiya bêşûlî. Saxlemiya bêşûlî, ankî û mirov derheqê xweşiyê û qenciya wan de her du xweşiyan de narabin. Leşgiran in, tembel in, saxlem in, şûr nakin we heqê wan nade tê. Yê bi heqi li ser xwe nerabît, yê bi heqî li ser xwe nerabît ew yê ziyankar e. Leşgiramî, tembelî, yê saxlem e yan şûr naket yan taetê Xwedê naket yan bi şûrey û leşey nadete mezaxtin, yê saxlem e yê bê eyb e jî. Aha Xweda Teala Pêxember aleyhi selam behsê wan însan e ew e ziyankar in bêjin, zererker in, zerera înaye xwe. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bî dibêjît Pêxemberê Xwedê sala selamê Xweda li ser bin got, Xwedayê mezin roja qiyametê dê bêjît, Ey kurê Ademê, min tu ser hespa û hêştira helgirtibû, yanî hingo siwariya hespa û hêştira dikir. Ve min jin li te mar kiribû, hingo jin mar kiribîn, xweşiyê di jina min de bîne hingo. Min wel te kiribû tu çi carek tu çarîkiya destkeftiya mirova tu wergire. Te her wekî mal xelkî wergirtin, sê çarîka çarîkey te li xelkî tu wergirt, an ku ma min tu nekiribûye serok, min tu kiribûye serqol pêş pêş xelkî yê xizbî, guhdariya te bihête kirin, alemekî guhdariya te dikir, çunkî berî îslamê berî îslamê serok serokê însana mileta çarîkiya destkeftiya ji mirova tu wergirt. Hingî Wekî wêrgiyekî tiştekî serqulêt wan meznêt wan her êkê çarêkek malê wir lêt wergirt. Thumma la tus'alunne yewmeizin anîn ne'îm paşî roja rabûne wê, wê di pisyara wan xweşiyêt hewe dinyayê de borandi ji hewe hête kirin, ji êminahiyê, ji saxlemiyê we heme xweşiyê dîjîk, ji xarinê we xarinê we lê siyarbûnê we niwînê we cilka. Ewa ta me dêna pisyar kirin gelê birayê Musulman. İnşallah Xweda hesaba me ser me sivik biket. Ve bi xwe jî goyê Xwedayê ka Xweda û Peyamber aleyhi salatu weselam der heqê wê dinyadariyê de, der heqê wê dinyayê de bi me çi gotin. Dê çi çi pêşayoka me da, çi pisyar me hêne kirin, me xwe ra bi xwe guhdarî kir, me xwe ra dît, em ê dibînîn, em ê dizanîn. Îja pêwîst e dinya me meşgul neke, dinya me mijûlî xwe neket, ew dinya her dinya di her ciyê xwe de bît. Em dê bar kein wê dinyayê hêlîn, dinya wê goyê me nahêlî, dinya wê goya ciyê xwe de heta qiyametê ew dinya dê cîdê xwe de bît. Ew qesr û qisîr û mal û sermaye û ew tişte te heme dê mînin ciyê xwe de. Her însan dê bar ket, îja bila em meşgul nebîn, me ku em meşgul bîn, bi dinyayê we me haj emrê xwe jî namînît, em tama emrê xwe jî nizanînê heta rojekê wekî ayeta Quranê dibêjît, heta em ku fikra çûna qesr û qusîra de bikin, te dît em çûne di qebra de, me ew qesr û qusîr hêlane we bê Xweda. Înşallah Xweda rehma xwe diger me biket. Xweda rojî û niwêj û taetên me bi xwe qebûl biket. Gelê xwişk û birayê Musulman. Heqeten zîndegayîna dinyayê jî bê kirin bê dinyadarî jî naçebît bes pa tu bira însan axireta xwe jî bîr neket. Xweda bi xwe pêngawa pêlîtin da bişêt bersiva xwe bidet da xwe pê qurtar biket her ew dinya we nabîtin ew dinya we dê li me tarî wî dê çît dê çayê xwe danîne serêk dê barkeyn dê hêlîn di cî da her wekî bab û bapîrên me hêlay. Her wekî qewmê pêşeka me da hêlay, her wekî hind însana ew dinya we derbas kire. Bi xwe kiriye milk û bi xwe danayê bi xwe nida çirê kire. Şer û micadele û dawa li ser kire. Heta ê ku di sera wê milkî û sera wê axê û sera bosteka erdê ku dikuşte. Çi lê hatin aqîbetê tu wan kanê bîne xidan ziyan, bîne xidan guneh, bîne qetil. Ser wan stûr bîn, sera bê çune, bê fayde. Ew ro tişte digel xwe nebiriye yê çûy. Ca ew mertal û metaê dinyayê betal in. Dibe însan xwe pê xurûr neket. Nabît însan şûl neket, dibe însan şûl ket, rizqekî helal, rizqekî ciwan, nav biçikê xwe da, sirgî sebebê tê bis rizqê biçikê xwe xidana, ew kes ew kesê ku serweriyê û malê diket. Bes pa dibe helal û zelal û ciwan zikata xwe bide, sedeqê bide û malê xwe tirêka Xwedê de xerc biket. Xweda û axireta xwe bîr neket, da serfiraz bît. Eger bêtir wan kesa bît, ew kesêt ku bi xirûr bît, dinyayê we betal bî, haş xwe nemay, haş emrê xwe nemay, dînê xwe dest day, bes meşgûlê dinyayê ne, xwe li heram biden, xwe li heme tişt diden, hay da wê wê muamelê bikem, hay da wê tişteyê bibem, hay da wê firoşim, hay da wê erebê bikirim, hay da wê xayniyê çêkem, heta berê xwe ketê emrê wî yê xilas bî, Ezraîl hevkilê digirît, xweşiyê pê nabet, dihêlte we çî mînte we dinyayê de ew mara. Xweda rehma xwe germ nebiket, Xweda aqilê me bicemînte serê me, Xweda bi me îbreta tînî te we nîşa me det em bi xwe îbreta lê wergirîn. Wa axirê de'wana enîlhemdulîllahî rebîl alemîn.